Y bon tarde, bon tarde, fanático de Puerto Duro. Danki pa den sintonia di 94.7 Bos di Bonaire. Weta ki dia? Jesus sea. Mira ki aweta djamars kaba, djamars, si. Djamars 3 di augustus di aña 2021. Mas ku klaro, mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira aki, no mi por kuminsá bisa bo ke es ta un felisidat, amo. Es ta un alegria ora bo mira, amo. Ola Lee Marvin Bonifacia a sabi di clasifica p'e gran final djaweps awo di cuatershe meter di Olimpiada. Curasoleño aki simplemente fenomenal! Yega di tres lugar pero den e bocht den e curva di la Panamericana e por poco el a alcansa esun cu tabata dilanti. Lee Marvin Bonifacia tremendo y ora cu nan a entrevist'e tambe E mo por a papia simplemente di kontentu ke tabata ta mas ku klaro. Aya banda mi bisa bo ku Santa Rosa Indians a sabi di kibra invicto di Wild Cats ayera. Ora ku nan a gana Wild Cats ku skor di 10-8. Awor aki kos ta tutupla tutupla. Wild Cats i Royal Scorpions ta na prome lugá ku seis gana un pèrdí. Dios mio! Kos a bira mira aki tremendo pa lokual ta beisbòl dòbel A na Kòrsou. Jurick Marchena, Barcelona a dal Stuttgart 3 pa nada ku bon demostrashon di Memphis Depay. Ah, Depay, ah, bo komprende? Memphis Depay, tremendo aktuashon di Memphis Depay, mas ku klaro. Mas deporte bida 24.7, ay mama, fin di siman mira aki ku por ta desisivo den futbòl lokal. Ora ku djadumingu awor e susea. Tuna lensi kolo e saka mi Miami. Ay, Flamingo kontra Vitesse. Mira ke mi kuma ta saka karpata aki kompadre. E wekesita bai bira e weke ta ken ta den ken ta afó. Mira ke kue tin hopi chèns di bira asina. Mira Quítate tú pa ponerme yo. Kantidat di informashon deportivo pa bo beisbòl di Grandes Liga. Ekiponan ku ta reforsando nan ekipo pa wak ku nan ta yega final den beisbòl di Grandes Liga. Anto Olimpiada ku ta sigui dominá mas ku klaro. Te esaki di Hora Deportivo pa awe, awe riba djamars, tres di augustus di aña 2021. Sinta duru Feli! Sinta stret Wati! Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos ta waña pitin pam pum! Wati! Amo mane cantica ta bisa alegria bin yobe am bin yobe ay si alegria bin yobe bin yobe soba ayera e gai curasoleño cu ta core pa Hulanda mas o claro no ta nada pero ta nos bisiñanan no ta pega akinan e bon nos tur tin paspoort hulandes Corsou tin paspoort hulandes Aruba tin paspoort hulandes Sint Maarten tin paspoort hulandes Saba Statia tur tin paspoort hulandes pero si bo mira ayera Lee Marvin Bonifacia, ora ku el a kaba di kore su kareda, ku el a keda di tres lugá por sierto, ya, e alegria ku tabata ta reina, e no por a papia mes ku e reporteronan di NOS, ya, ku tabata den entrevista pa entrevist'é. El a bisa ku e ta gradisido na. Kòrsou, e ta gradisido na Hulanda, e ta gradisido na tur hende ku ta yud'é, ya ku e por a duna un tremendo presentashon i yega e gran final ku ta kore djaweps awor kuatershen meter. Bo ta mira e alegria. E e ta emoshonante. Ayera nos por a mira un kanal di Kòrsou den su notisia a pasa kon e hóben ke a keda despues ke el a klasifiká pa e gran final. Ya. Bon koredor mester bisa. Anto el a bisa tambe, Aki nan bo ta mira ku un barmentu no tin egoismo den e kos aki, ora un hende su mente ta asina purifiká. Anochi e ta lesa, e ta resa pa tur, tur, tur e otro koredornan pa nan ta salú djaweps awor pa nan por duna un bon prestashon. E ta pidi malu pa niun hende tin un mal start òf ku hende por sinti su pia ku e tin ku bandoná kareda, nò. E ta pidi pa tur ta sano ku djaweps awor por tin un tremendo kareda pa lokual ta trata kuatershen meter, riba kuatershen meter. Por cierto tambe cu el a pone un record tambe riba 400 meter, no di olimpico, pero el a pone un record pa Hulanda, ya. Ke men di e tin e record awor aki riba 400 meter pa Hulanda. Sigur sigur, ya, al bij al. Ya, tur cos bon pa Lee Marvin Bonifacia cu su hazaña aya na e parti di Tokyo, Japon, caminda cu e ta den e gran final di 400 meter cu ta djaweps awor esey ta core. E ta interesante pa wak e e careda di 400 meter aki, pa wak kiko e curasoleño aki cu ta core pa Hulanda. Nos sa cu Corsou no tin no ta representa den weganan olimpico, nan ta bringa esaki hopi aña caba sin por logra. Mara anto bra ban wak cu tog como yu Corsou manera ta bisa cu e por logra e hazaña di sali den e prome tresnan djaweps awor. Lo ta un gran, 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 gran estimulo sigur pa hobennan cu ta practica e deporte di atletismo. Un saludo pa Glenn Kiet Albertina, un homber cu a dedica hopi di su bida na atletismo, ya. Ta kere e mes ta sinti orguyoso hoy tambe di wak Lee Marvin Bonifacia kore mas su klas. Si Glenn tin un chance dal nos un call, ya nos ta aki Glenn por duna nos un update mas o menos kon bo a mira e koredor di Kòrsou aki su presentashon fenomenal pa lokual ta trata den Weganan Olímpiko. Òf mi sa ku Feliciano tin un chance pa dal Glenn un call pa nos por kombersá un rato ku Glenn pasobra Glenn ta un hòmber di atletismo mas ku klaru. Pa locual ta trata mas di deporte mester bisa cu ekipo di Santa Rosa Indians ta kibra invicto di Wildcats. Wildcats te cu ayera tabata invicto pero mester mira cu e invicto a cay ora cu Santa Rosa gana 10-8 di ekipo di Wildcats y awor aki ta dos ekipo ta na prome lugar, Wildcats y Royal Scorpions cu mesun tanto wega gana, mesun tanto wega perdi, ke men di cos ta bira bururu barara, men ta bisa den baseball double A na Kòrsou, mas cu claro. Pa nos bai un ratu futbòl na Boneiru, aki tambe weganan ku ta falta aki ta bira interesantísimo, interesantísimo weganan ku falta na Boneiru. Mester bisa ku e wega ku falta sigur ku ta bai pone e stadion e yena ku no ta bai tuma mas hende, Vitesse Atletico Flamingo. Ya, wega tuma lugá djadumingu awor. 13 punto Vitesse, 14 punto Atletico Flamingo, ke men di kos ta sumamente pèrtá entre Atletico Flamingo i Vitesse. Wow, e kos ta bai bira interesantísimo. Ya, bon, ban wak. Ya, ekipo di Vitesse ku un viktoria asta ta bai para den e proménan, pasobra e ta bai 16 punto. Ya, anto dieseis punto ta e punto e puntuashon máksimo ku tin awor aki den futbòl. Ya, ku diestres mas tres ta bira dieseis, e ta bai para den e proménan ekipo di Vitesse ku un viktoria. Ekipo di Flamingo ku un viktoria e ta tuma liderato tambe. Práktikamente di e kampionato tambe ku su diesshete puntonan ke por yega ku tres punto ku e tin mester pa e tuma liderato. Ke men e kos ta interesante, ya. Por ta e weganan mei mei tambe ku djarason ku tin wega ku ta mañan ku Dios ke djabièrnè tin wega tambe ke men di e kos ta mustra sumamente interesante pa lokual ta futbòl i bon pèrdè nada di futbòl ruman. So futbòl ta e deporte rei, e deporte ku awor aki na Boneiru ta hala mas tantu hende. Ya, awor aki na Boneiru ta futbòl ta hala mas tantu hende. Anke bo ta mira e sifranan no ta dje ala dje dje impreshonante, pero e ta halando hende si futbòl mas ku klaro. Nos tin Glenn Albertina na liña? Glenn che na liña. Glenn Albertina, un felis atardi. Kon bai wati mi amigo, kon ta ku famia, kon ta ku tur hende? Tur hende basta bo danki Glenn. Bo forma semper bai peculiar, bo di cuminda ta tremendo. Ma aprecia masha locual bo trece dilanti ora y bo enfatisa tambe riba e e e e sentido di solidaridad di Lima Bonifacia. Masha bonita, ma emociona ora ma tende papia. Kaminda e ta bisa e ta resa pidi Dios pa tur su kontrinkantenan grandi, no Woti? Korekto. Hopi grandi, un hende ku un dado momento tin un un mente purifiká, manera ta bisa, ku e ta mira pa su so, pa niun hende lekshoná, pa niun hende no tin un mal start, e ta pidi Dios pa tur ta bon pa djawiebs awor. Sí, mi ta spera ku henter Boneiru, Aruba, nos tur, pasobra nos tur ta ruman, lo ta Sintá dilanti televishon pa nos mira e karera. Bo mes sa kuater shen ta wega, ta killer. Sí, sí, kuater shen bo mes tin hopi pulmon. Hopi, no pulmon so, forsa muskular. Forsa muskular, korekto. Forsa anaeróbiko, forsa aeróbiko, amo ta un karera. 400 ku 800 ta monster. Korekto. Ayera e karera di Lee Marvin Bonifacia kon ba mirele Glenn? E tabata mas o menos na di sinku lugá, despues den e kurva di e bògt el a el a manera aserká su kontrinkantenan bastante serka i nan a menshon'é tambe ke ta biniendo manera un bala. El a yega di tres lugá i el a pone un rèkòrt tambe pa Hulanda. Ya, e, e tempo no, que eh, el a corre inteligente, mm -hmm. mas inteligente mes, e el a cera, el a, eh, den bocht tor bom mire, mi sa si va reparar, e, e, e cos ku Limar di bon, ku hopi atleta di corredor de 400 no tin, ora nan ta den bocht, Nan manera ta bisa plantar flexi e manera ku nan ta desplasa e pasonan, e stapanan den bòk. Bo sa manera un outo ta kòrta un bòk? Sí, sí, korekto, E sí. hopi di atleta no tin e forsa nesesario i pa purba hasi esei. E bòk ei te ta determinante, ta determinante. Si bo no por kore bòk en kuater shen lubidá. Bo no ta yega. No. Mi a comprende. Como ta wak e careda pa dja Wipso? Dja Wipso word e careda di 400 meter. Lee Marvin Bonifacio tin chance? E ta trabuco, bo sa, pero nos ta pidi Dios pa tur cos bay bon pa Lee Marvin, ta un bon mucha tambe, bon educa. Pero e ta duro, e ta duro. Nos ta spera ke ta den prome tresnan. Ojalá, wadi, ojalá. Mi a comprende. Um, kiko ta e, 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 e ora bo ta kore un karera asina, kiko ta e, e, e puntonan clave ku un dado momento bo ta bisa ta riba e kosnan aki bo, bo chance t'ei. Riba e puntonan aki bo chance t'ei. Ta depende, depende ki band bo ta, bo sa? 400 ku 800, 400 ta e band ta disidí. Ki band ta mihó, paden òf pafó? Paden. Paden. Ok. Sí, e ta ambo, mi ta bisa bo, e, e, e 400 e si baña, e juiste band, baña, e, e dos ku tres e kereme, bo ta, bo, bo bisa kiko ku bo ke, e ta un voordeel si. Aunke, aunke, ma e ke mira, e, e, mo lo bisa su nombre, un chamo americano, ento ke su jamaikino di Usain Bolt, 2016. Usain Bolt Dan, y dan ta tambe bisa Carl ku, Lewis. Nan ta bisa ku ta importá nan Ki banda pa tin? banaña. Ora nan sube riba ta nan ku nan e ku su mes ku Dios. Anto di kuen ban, pero ami si ta kere ku e ban ta un, un rol importante. Laga nos spera ku Marvin desplazamiento nan ta bisa di stapanan e kon e ta sera e bocht. Si e haña bòk pa kore, mi ta spera den nòmber di Dios ku e por dominé i aselerá fuerte. E parti di deselerashon ta ora forsa ta, bo sa ora bo ta den deuda di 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 zuurstof, preshon riba bo último 50, 60, 70 meter, si bo pasa e kos ei no, kla ta, ranka bo ta ranka último 10 meter. Me Pero laga nos pidi Dios pa tur kos bai bon. E start tambe mester bon, bo start. Start, den tur kos start pero no ta dje determinante manera un shen meter. Shen meter bo no por start bon, lubida bo no ta gana nunca. Okay. Esei ta, esei ta para 100%. Pero 400 bo por ta, bo start malu, bo por recuperá den e fase di aceleracion. Ke men, bo ta mester un tiki mas duru. Esei ta halbar. Esei ta dje problematico ei. Aunke ku nan dia pa dia 400 ta birando un, un, manera un sprint nummer. Dia pa dia, eh, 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 sa se va para. A mi sa ku ta kiko nan ta come un dia, homo. Mira, mira, e pa, e noche, que vamos maar bom, bo te bisa, mi Dios, amo, ta hopi forsa muscular pa contraer eh, concéntrico, excéntrico, concéntrico, eh, no ta wega, oh, ta duro. Bo piensa ke sa ku ta pone bo di awor e pulmon. Ta pulmon so no. Forsa muscular. Muscular. Forsa muscular. Bo sa kiko ta nifiká despues 200 meter pa bo hisa e rodia ei pa e pat bo ta horizontal ku bo gana e suela. No ta wega pa bo hisa e rodia manda altu. Hopi forsa. E nan ki ta train seis bia pa siman, tres bia pa dia, anto ainda djadomingo bai landa, water running, un ta wega, ta un poko monster di pa veld te amo. Ta comprende. Un cos ki a keda demostra Glenn, Jamaica ta sigui produci atletanan den atletismo cu ta sobresali. Ta kiko ta e e e e e sekreto dje jamaikinonan? Pasobra Merka hopi bia ta favorito, pero e jamaikinonan no ta hasi wega. Jamaikinonan kada bes ku nan presentá den un olimpiada, nan ta laga nan stèmpel keda tras. Ami, ami, mi, mi, mi ke ta honesto ku bo, semper mi ta ta kouteloso di duna mi komentario tokante di prestashon jamaikino i norteamerikano. Ami di masha, mi se usa masha diplomacia pa paga tino ki mi ta papia. Pero tene cuenta si, si bo bai analisa historia ku e ultimo 30 aña, kiko pasa ku hopi manera e cubanonan mes, ta un temporada ku cubanonan ta presta masha bon mes te ainda den atletismo, pero unda nan ta despues di dies, diesinco aña? Bo, nos mester wak e kos ei ku koutela i kiko nos ta ekspresá. Pero ranka ta ranka hendenan ei no. Si bo mira e training di Usain Bolt, su krachttraining, ora bo tene un hòmber tin 200 repetishon. Hòmber, hopi di nos atletanan mundialmente tin ku edat di 40 aña ta bebiendo Tenormin, Tenoretic, Eh? E, e, e blokkeermiddelnan pa kurason, pasobra kurason ta manda un monster den nan kurpa, eh? Aritmia, kardiako. No pa spanta hende, no pa papia malu di nos dushi deporte, pero nos mester akseptá si ku nan ta ranka, nan ta ranka e, e, e atletanan aki. Bo sa ki ta nifiká un 200 repetishon di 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 un 110, 120 kilo? Hey. En la ki tin de nan ta train dos be pa, pa dia, pero tin ta train tres be pa dia. Como saca tanto energia así? Con te wega. Wow. Ja, ja. Machine me ta daña, ¿verdad? No, de, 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 de cosa seria, cosa que estamos. Anto wega. O sa ku ayer no don wati ma kòrda masha bo mi ta papiando enton mi a buska modo di usa vergelijkingsmateriaal, no material di komparashon. Por ehèmpel, un kantante, un artista, bo ta bo ta tende ta bo tende e nochi a mata e kurason muri. Un ser humano Si e ta sintié e ta fleksibel, su e e e tin e ta kana tur dia, kardiovaskularmente ta fuerte, e tin e tendensia di kere ke tin sinkuenta aña ainda. Un hòmber di 75, 80 aña no ta mester tene kuenta ku ta 80 e tin, maske kon lihé, maske kuantu smak, kon vital e ta, e kurason ta bis'é, e kurpo ta bis'é, Tende papito, adaptá bo bo aktividatnan pasobra bo ta un hòmber di 70, bo ta un hòmber di 80. Anto ta mesun kos den deporte tambe. Si bo trainingnan ta fuerte no, E actieve rust, e descanso activo mester ta bon. E no por ta asina ki cu den bo descanso activo bo ta ranca kibra atrobe pasobra bo tin asina tanto ambicion pa bira campeon. No, un curpa cu Dios a traha e tin su limitenan. Correcto. Bo ta comprende mi, Watty? Sigur, sigur. Mi ta mashin te kouteloso pasobra bo ta prekelende, pero bai kanalisá historia último 30 aña enton bo ta komprendé ki mi ke men. Para bon, hendenan di Jamaica ku Merka no, ta wega brother. Bo ta mira den opbouw periodo, den e periodo di di opbouw ta na papiamentu, kon nos ta bisa na papiamentu? Den e etapa general. Etapa general, E sí. etapa general, e lijn de periodo. E nenaki, bo ta mira poko ehersisio, no? Kuenti 300, 400, 500, 600, e nenaki ta trek poko tire di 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 40 kilo. Pa train kracht. Ja, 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 ja. Anto nan tin ku pas'é den santu, nan ta en resistencia di di e santu duro ei. Amo no ta wega amo. Ta p'esei mi ta bisa bo, nos mester respetá, apresiá i sostené deportistanan. Ta sakrifisio grandi nan ta hasi pa hasi nos kontentu. Ok. Tur esfuersonan ku nan ta hasi ta pa hasi mundu kontentu. Nos mester sostené, sostené nos deportistanan. Sigur, sigur. Glenn, nos ke yama bo sumamente danki. Nos a kombersá ku bo awe debí ku bo ta un hende di atletismo i òl bai òl ta hendenan ku sa di e materia por duna opinion, otronan tambe por duna mas su klaro, pero abo por bai mas profundo pa lokual ta trata e parti ei i mas su klaro e forma ku bo ta bisa ta deseá Lee Marvin Bonifacio tur klas di éksito pa djaweps awor ora e kore den gran final di Olimpiada riba kuater shemé. Sigur, sigur. E ta logra. Wak i resa pidi Dios tambe pa Boneiru ku Kòrsou, Aruba produsí riba término medio òf largo plaso mas tantu atleta. So nos tin hopi talento. Aki na Boneiru hopi tin dos, tres mucha no. Shalon Center a a mustra mi nan. Ma wak dos train. Hombu ta wòti. Kere mi. Maske, maske ku m'a hala un banda, pero mi ta sinti ku mi di dia nan ki mi ta pidi e tata, nan mi tres luna ka mi un di nan. Un di nan. Anto mi ta bisa bo fe awoki, bari e ta bai bari na Kòrsou. Boneiru tin talento. Nos tin ku pidi Dios duna Arvien ves. E otro meneer cu ta yuda Arviviani duna nan forsa, energia pa nan logra cu e deporte mama. Hopi danki. Danki na bo Walter. Dios bendiciona bo ricamente. Danki Glenn Kit Albertina cu nos por a combersa hunto cu ne un homber di atletismo mas cu claro. Wanneer tin talento meneer mes a bisa. Esa hopi. Si, esa hopi, si Glenn sa hopi pasobra e ta train, ta train, ta train mucha hopi tempo caba den atletismo y ban spera cu Boneiru tambe su atletanan por haña chance di core pasobra ya nos no nos tin nos no tin representacion. Cual ya esun cu ta core aki? Si, Lee Marvin? Si, di Kòrsou e ta. Di Kòrsou. Si, e ta core pa Hulanda pasobra Kòrsou no ta den weganan olímpiko. Anke nan a bringa tantu tempu kaba pa haña un representashon ku nan por partisipá, nan por partisipá. Aruba si tin partisipashon den weganan olímpiko i Kòrsou no ainda. Ya. Aruba si ta pais anto. Si, korekto. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Pero al bij al, e atletanan aki ta haciendo bon trabou. Y mas su claro cu tur cos bon, manera Glenn a bisa, y mundo completo tambe, tur cos bon pa e atleta aki. Lee Marvin Bonifacio, tur otan cu ta core, cha web sabor riba 400 meter. Mm Bon, pa continua cu mas pa locual ta trata deporte, Jurick, Jurick Marchena, shi tin ay Jurick am. Barcelona ta Stuttgart 3 pa nada cu bon demostracion di Memphis Depay. Ah, el a pai ene nan, pai el a pai nan, awel. Memphis Depay ta un jugador nobo nobo cu Barcelona. Tin n'e momentunan aki mas ku klaro. Uhum. Ol bay ol amo. Para te kieto. Kete a te. A bisaba Kòrsou pa bou ta gana fásil, di Kòrsou pa riba 13-3 i titulá kampion den Intermediate League. Uhum. Kòrsou pa bou ta gana fásil den e gran final di Kòrsou pa riba, knockout 13-3. Uhum. Pendiente pa mas pa lokual ta deporte. Feyera mi bisaba tambe ku Merka titulá kampion den Kopa di Oro. Uhum. I mas ku klaro tambe ku nos tin bamo Dick Advocaat, ya, DT di Irak. Dick Advocaat di 73 aña ta DT di Irak. Still going strong. Uhum. Nan ta bisa still going strong Dick Advocaat. Lamont Marcel Jacobs a gana shen meter durante di Weganan Olímpiko. Esaki ta e italiano Lamont Jacobs ku a sòru pa un gran sorpresa ora el a gana riba shen meter. El a kore i sorprende tur hende ku un tempu di 9.80 i ta sigui tambe asina e gran koredor hamaikino Usain Bolt. Ya ta siguiele mas ku klaro. Pendiente pa masa pa lokual ta trata deporte nos tin eksaktamente 27 minuut pa sei dies dos den su di 1924.7. Djis aki ratu ta bai tin otro trai notisia bo no perdiele. Ku Yona Chirino Felida sa kada ken e dosnan ku ten awe. Yona un di nan ta ei sea ta Elvio ta ei of ta Hans ta ei un di nan dos ta ei awe huntu ku Yona Chirino Felida den Trai Notisia. Si toka gana Vesta ku skor di 4-2 Vesta ta keda den bom. Ya, si tok ta hala distansha, tuma distansha un tiki. Si tok ta gana Vesta 4-2 den futbòl na Kòrsou. Scherpenheuvel riba un fásil ta gana Centro Barber 3-0. Uhum. Ah ya, e team di Ruwendy Sumter ta gana Centro Barber 3-0. Ayer tambe mi saba ku Fernando Tatis Junior ta fo atrobe ku leshon na skouder. El a lekshoná den un sliding. Fernando Tatis Junior, un de hungadornan di beisbòl di Grandes Liga ku tin un de salarionan di mas grandi ku tin. Uhum. Ke asa ta 340 miyon. Fernando Tatis Junior. Un de, un de, un de e salarionan di mas grandi ku tin. Ya? E atleta chamaikino Elaine Thompson, Hiran, a kiba record di 100 meter. E atleta di Jamaica, Thompson, a kiba record di 100 meter di Florence Griffith. China, ora el a gana oro riba shen meter plano ku un tempu di 10.61 sekonde. E atleta di 33 aña di edat a bai ku e medaya di oro dje kompetensia di Tokio. Ku tremendo presentashon, 33 aña, edat di hambra ya, 10.61 sekonde, Jamaica! Ay, one love, Jamaica! Ay, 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 get up, stand up, get up on your life. Ay, push hamba, ragga, it's ragga time. Well, Bob Marley. I shot the sheriff. Mm-hmm. Pa nos continua mas di deporte. Den deporte mi 94.7. Ja, ja. All by all. Ja, ja. Nos ta den deporte mi 94.7. Ja. Nos no por contesta llamada den momento dan aki. All by all. Solo pa Jerry, oh. Jerry boy ta chente afo. Jerry, te chupo cabeza, Jerry. Hasta continua den deporte. Mbappé, si Mbappé llega Real Madrid liber, e taña cuanto? 40 miljoen di euro. Ta cuenta cabe bon? Mi, mi sa cu ta 40 miljoen cu kita. Si estrella hoben di futbol Kylian Mbappé keda sin firma cu e team di Paris Saint-Germain, e lo bira liber. E lo yega e team di Real Madrid gratis. E team di Real Madrid den caso cu e delantero hoben yega gratis lo duna e futbolista un bonus. Ah, un bonus. Ah. 40 mi sa kiko 40 tin hopi fero su tras di di euro ah well su contract ku e team di Paris Saint Germain ta finalisa na 2022 ta pase ku e no ke extende ku e team di Pachotino Pachotino well well ata ora mm. Hopi hende ta desea pa Mbappé pa hunga pa Real Madrid. Real Madrid drecha e team no. Si, drecha e team. E team di Real Madrid ei ta manera si, blewani. Si, si, no, no, no rabia si nan ku ta Real Madrid, pero bo mesa team mester wòrdu drechá. Ora aki Florentino Perez a man na kabes, e ta pidi pa Mbappé yega pa drecha e team di Real Madrid. La kuminsá resa kaba, San Antonio ay Tony Tony, San Antonio ay Tony Tony. N ta teso ta resa si. E hende di Barcelona tambe ta resa, Juric naki tur ta resa, Juric Marchena aki. A resa ayera. Ya. Ku Messi a bisa mientras tanto su kontrakt no ta kla, e no ta presentá. Ya. Wel, buska modo di decha kontrakt di Messi pa e presentá. Juric a tende, manda WhatsApp pa Messi bis'el e kontrakt ta kla pa e presentá, sino e no ta presentá Messi. Hmm. Mester mira con e ta bai. Messi gana Copa America, el a bira su cabeza a toca, mi a bisa na Aruba, su cabeza a toca. Si cabeza a toca, awor di no, si su contrato ta cla, ta presenta, cara bon pa ta Copa America ba gana. Ta Mundial ba gana. Ya. Laga nos wak aki. Ta kiko esaki ta? A manda un kopa mi aki. Wak ta ta kuenta kabe bon ota kiko. No sa nada de ko aki. No sa nada de ko aki. Aha. Ok, danki pa informashon. Ta bisa asina ki aktualmente E amigo Henry Silberi a mand'é pa mi. Aktualmente Lee Marvin ta number ocho di mundu. Despues di djaweps e por bai mas ariba. Mas abou ku ocho e no por bai. Mandy, Lee Marvin Bonifacio number ocho di mundu. Hesus sea! Den e top diesnan. Tremendo! Ta ki amo, ta kiko mas nos por ke amo? Nos por ke masha mas no. Ya? Spera tur kos bon tambe ku Pretin ku su yu ku a bai Hulanda tambe. Laga nos sa kon ta bai ku Pretin ke yu. Ya? Pasobra nos ke duna informashon tambe kon ta bayendo ku e desaroyo di e yu di Pretin aya na Hulanda. Dios laga tur kos bai bon tambe ke hoben ki por logra. Mas ku kla pasobra e ta un hoben ku tin hopi smak pa ku e deporte di futbòl. Mas ku klaro Hapon ta bin djatras i gana Merka, mientras ku Sur Korea ta pone Israel na rand di eliminashon den beisbòl. Sí, beisbòl, beisbòl. Uhum, beisbòl aya na Hapon! Oye, uhum. Hapon ta bin djatras di gana Merka, e haponesnan. Wel, al be al. Ja. Koredor hulandes Hassan ta gana oro riba distansha di 5000 meter. Sifan Hassan selebrando su viktoria. Na Tokio koredor hulandes Sifan Hassan a dal su prome stap den su intento pa e logro ku ainda no a keda realisá ora ku ayera el a gana oro riba e distansha di 5000 meter. Wèl wèl, Nederland, koredor hulandes Hassan ta gana oro riba distansha di 5000 meter. Ya ya, ta koe selebrá. Zullen we maar weer, zullen we maar weer, zullen we maar weer een poosje dansen. Doe jammer. Hassan, ik ben klaar om te dansen hoor. Ja, ja. Ik ben klaar om te dansen. Ja. Die gouden medaille. Op 5000 meter. God zeg. Mm Pendiente pa masa pa locual ta trata deporte nos tin 25 pa ora ta baya un djis aki rato e programa trai noticia mas cu claro. Héroe di Copa Oropa Chiellini ta firma bek ku ekipo di Juventus. No Juventus di Bonaire pero Juventus di Italia. Asina pa brochi ki Di ekipo di Juve, mas ku klaro. Di nan aki den Noord Saliña ta kana tur na jacket, ya bai pariba bin pabou, enkabesá p'e palestino mayor ku ta Obi Winklar, nan ta kana tur na jacket bai pariba bin pabou pasobra ku Estrella pasó a la punta. Ay ay ay, Estrella drenta recta final. Na di kuater lugá di un biahe Estrella tropeyá bai punta. Parse ku mala lenganan di Estrella di esnan ki nan ta klasifiká riba nan propio kurpa, nan no ta bai prekupá kabes ku enti wega di nobo ku FFB a stipulá pa hunga. Mala lenganan di ni nada ku a bin fo'i Estrella su direktiva ni hungadornan. Ya, pa ñuenen komprondé malu. Ya. So awor aki, ki bo papia na komprondé malu o na pone nan sistema. Ya. Ante wega ku nan stipulá pa hunga ei, nan ta bisa, nos ta kla kaba, nos no di hunga wega kontra ekipo di Young Boys. Ya. Esei ta mala lenga nan di. O ta mala lenga o ta bon lenga nan ta, pero Estrella dia ta klasifiká riba su mes. No tin nodi di bai sinta warda pa un wega di nobo ku na nan pareser nan a gana, pero FFB a tuma un otro desishon na nan pareser, ora bon, ok? So e kos ta keda uno uno, no? Komishon di protesta duna Young Boys su rason, apelashon a duna Estrella rason, finalmente FFB a bula den, anto a bisa no, mester un wega di nobo. E ta un kos straño tambe no. E ta e ta un kos ku bo no ta komprondé. Si nada no a bai robes no, pakiko tin un wega di nobo? Si nada no a bai robes ta un un di e bandanan mester tin rason no. Sea Young Boys tin rason òf Estrellas tin rason. Awor bo ta un wega di nobo, pakiko? Ami ta puntra mi mes no. Si no tin nada, pa ki mester un wega di nobo? Ta un banda mester a haña e rason no. Awor ta un wega di nobo. Anto ta mester tin un kos ku no tabata bon tòg, ku bo un wega di nobo. Ai ai ai. Bisado. Buska di tres organoshonnan. Buska di tres organ ku ora tin un disputa asina, un a bisa si, un a bisa no, esun ei ta independiente fo'i FFB. FFB no tin niks te zeggen, of ku bisa niks te zeggen, limpia su kurpa for di tuma desishonnan tin bia ku bo no ta komprondé. Ya, laga e kos den man di independientenan. Mañan ku Dios ke ñuende por tin labo ku tabata tuma e desishon. Kisas perhudiká un ekipo. Ya, limpia bo kurpa kompletamente. Na, e desishon no ta mete un meleshonnan. P'esei tin komishon di esaki, p'esei tin komishon di esaki. Finalmente esaki a tuma desishon. Kla. No bin ku koe loko. Bo ta komprende? Asta Feliciano mes, ku ta un, si ku nan sa mas di futbòl, e ta un deskundig, si e ta un profeshonal den radio, mes ta komprende kos sin masha splikashon. Ai, ai, ai. Beisbòl di Grandes Liga ayera. Laga nos wak kon bai ku beisbòl di Grandes Liga ayera. Laga nos wak riba nos ESPN aki. ESPN. Laga nos wak kon a bai ku beisbòl di Grandes Liga. Ol bai ol. Nos wak aki. Ya, así, así quedan los duelos por las medallas de fútbol masculino. Hesus sea. Duelo pa futbol masculino aki. Para keto. España vuelve a un final olímpica en fut olímpica nan skibi aki nan. En futbol 21 años después. 21 años después. España está en el gran final. Oye. Oye, ¿qué, qué tú te avisado tú? Adiós. Ah, yo no sé nada, yo no sé nada. Yo. No sapo. Ok. Fútbol, México 0, Brasil 0. Los penales protagonistas de la caída de México ante Brasil. También México a perde con Brasil, entonces. Mexico a perde cu Brasil ta ta ken ta bay hunga final? Spaña contra di Brasil den gran final. Pasobra nan ta bisa bo kilan los penales protagonistas de la caida de Mexico ante Brasil. Mexico hunga valentemente bay a caba cero cero Brasil a gana na penalti. Mexico aprueba Brasil pero es eliminado. Bon. Prensa de Brasil recuerda al final de Londres de 2012. Y reconoce a Guillermo Ochoa. Futbol Olímpico ke mani Brasil ta bay final ku Spaña to. Mhm. Cosa bira bururu marara aki. Spaña, Europa kontra di Zuid Amerika, Sur Amerika anto. Den e final di Weganan Olímpiko. Ban tende. Konta ku beisbòl di Grandes Liga. Ban tende, ban tende. Baltimore shete, New York Yankees uno. Bon Yankees por gana ni e team sotanero di Baltimore? Ay laga e nek. Giovanni ta haye chiki chiki awe, Giovanni Salzbach. Baltimore shete, New York Yankees uno. Ay no, lega un maya. Ta kuende kabe bon? Nan por gana nada, no? Ay no, no. Ko para bia Robbie de Jong aki. Robbie, kuminsa bende poko hende di Yankees. Sí, Robbie de Jong aki, Michel Boekhout aki. Sa bende poko hende di Yankees. Ni e team sotanero ku tin kuantu wega atras, 26, 27 wega atras, bon por gana. Ata ba perde ku Baltimore Orioles 7-1. Ta kuende kabe bon? Por ta kuende kabe bon? Ol be ol. Esei ta beisbòl. Bala ta rondó si, e ta bini un kaha vierkant, pero bala ta rondó. Bon, nos ora ta práktikamente bayendo, nos ora ta yegando, pa lokual ta Deporte mil 94.7. Kòrda bon, papa di Gerson Agustin a gana e galiña di e siman aki. Ora ku a tin e skor korekto, Estrellas dos, Atletico Flamingo sero. Kòrda bai tuma e galiña djasabra, ya papa di Gerson Agustin. Bon, di parti nos tur ku a traha pa bo awe. Feliciano da Silva piloto tras di kòntròl. Bo serbidor Watty Cristobal Sandoval Emerenciana den e presentashon di e programa di deporte Deporte Mino 24.7. Djis aki ratu nos ta bai tin trai notisia interesantisimo. Un danki ni enan ku ta traha den trai notisia ku ta yibando e programa dianan aki ku nochi no ta ei. Ayera mi a yama dos bia, no ta mi kustumber di yama dos bia den un programa, pero al be al mi kier a splika mas o menos kon e kosnan ta den otro, pero tambe por ta bon bon. Pero al be al nos ta desea nan forsa i sigui ke bon programashon di 94.7 pa lokual ta trata trai notisia. Feliciano. Ayo! Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan, comesa na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long chun chang zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long chun chang seng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nechi pikòp aki Ranger. E Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, Tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax. Y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Bo mester Valspar, mi ruman. Ora bo ta fèrf bo kas, bo ta fèrf bo kantor, bo ta fèrf bo negoshi, bo ta fèrf bo apartamentnan, mira aki, Valspar. Mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kwashi, nan tin ròl kwast, nan tin blòk kwast, nan tin kwashi un duim, duim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe tur tipo, por bisa por ehèmpel di beits, nan tin marine paint i tambe Weima ta ofresé bo tambe generator marka Firman, nan ta traha yabri tambe Good Lucky ta situá den edifisio di Weima Boneiru. Solo pa Oswald di Weima. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un por aki den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di numer rond Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe na nomber di Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ta trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon, pa bo ta super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester ta oficina numero nos trea, mas ku klaro. Nos trea. Ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, chef, desta, yoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ami a mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na Kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai Yatu Bako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Patun Saragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mes sa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai mala di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya. Mitad di djesdos nan ta kuminsá. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta number di telefòn. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer me pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, Jesus e mandarina di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Market. Poco poco cumiloma, quita mucho mucha mi ponga hueguiloma. Sapi volador, poco poco cumiloma, Mita mucho mucha pa mi una hueguilomba. Bandera bula era la reina soy yo, que rey que prega, rey que prega, rey su mamá. Sapi volador, poco poco cumilomba, Mita mucho mucha pa mi una hueguilomba. Leia dice mucha parillo sin tata, que su me arite me chucha tu mi falla. Sapi volador, poco poco cumilomba, Mita mucho mucha pa mi una hueguilomba. Sabi bulado poco poco cumiloma, mita mucho mucha mi bonga hueguiloma. Sapi volador, poco poco cumilomba, Mita mucho mucha pa mi una hueguilomba. Leia dice mucha parillo sin tata, con popi ni gallina pone huevo y viento. Sapi volador, poco poco cumilomba, Mita mucho mucha pa mi una hueguilomba. Bandera bula era la reina soy yo, el rey que prega, rey que prega, rey su mamá. Sapi volador, poco poco cumilomba, Mita mucho mucha pa mi una hueguilomba. Sabi bulado poco poco cumiloma, mita mucho mucha mi ponga hueguiloma. Sapi volador, poco poco cumilomba, Mita mucho mucha pa mi una hueguilomba. Solo sali era la reina soy yo, rey que prega, rey que prega, rey su mamá. Sapi volador, poco poco cumilomba, Mita mucho mucha pa mi una hueguilomba. Sabi bulado poco poco cumiloma, mita mucho mucha mi ponga hueguiloma. Sapi volador, poco poco cumilomba, Mita mucho mucha pa mi una hueguilomba. Ay, reya dice bise mucha pari yu sin tata. Esun mi a te me shusha tur mi paña. Sopi buladó, poco poco ku mi lomba. Mi ta muchu mucha, pa mi un aweg'i lomba. Ay, sopi buladó, poco poco ku mi lomba. Mi ta muchu mucha, mi pon aweg'i lomba. Sopi buladó, poco poco ku mi lomba. Mi ta muchu mucha, pa mi un aweg'i lomba. Ata rei a bise mucha pari yu sin tata. Ay, con poco galiña pone huevo y quieto. Sopi buladó, poco poco ku mi lomba. Mi ta muchu mucha, pa mi un aweg'i lomba. Sopi buladó, poco poco ku mi lomba. Mi ta muchu mucha, pa mi un aweg'i lomba. Baracoba ta un invento ku grandinan a inventá. Temporada griosecha pa nan bai wak Paraná. Viva Baracoba, mi tierra de Paraná. Viva Baracoba, mi tierra de Paraná. Dun palu te kunuku, nada campe parte arriba. Pone poco staca, pa nan por para riba dje. Viva Baracoba, mi tierra de Paraná. Viva Baracoba, mi tierra de Paraná. Tinta pone tabla, tinta pone hierba, pise pise cupia, pa nan por para riba dje. Viva Baracoba, mi tierra de Paraná. Viva Baracoba, mi tierra de Paraná. Na troncon di palu, na tra un trapi, pa sube Baracoba, pa bai be de Paraná. Viva Baracoba, mi tierra de Paraná. Viva Baracoba, mi tierra de Paraná. Seis or di mainta, tabatin mi na kunuku, mi ta kana gatita kera, pa mi boa kutiko era. Viva Baracoba, mi tierra de Paraná. Viva Baracoba, mi tierra de Paraná. Mi tawate kunaginami, riba Baracoba, Badia di Rincón, men chiquita come ve. Viva Baracoba, mi tierra de Paraná. Viva Baracoba, mi tierra de Paraná. Awor Gartish, e number 1 na Boneiru den mosaico y muebles di baño, tin mosaico na diferente size y color den stock. Pa abo cu ta contratista, tin diferente herment y machine moderno pa corta mosaico di marca europeo. Cruznan na tur midi. Pa un trabou bon acaba, mester usa hermentnan di calidad. Gartish tin diferente color pa yena nachi y pego europeano na un prijs special den stock. Y manera nos ta bisa semper, inverti consciente. Cumpra producto di calidad na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi, limpi. E fuente sushi kies bon te domina. Esta se su pativa sushi lentil. Abo asitivo, solo pa tu sushi como team. Bo venta o tira de mi sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Cuida medio ambiente y tambe naturalesa. No ta importa si bo ta grandi o chiki. Reduci, reusa y tambe recicla. Awor hori, así bo tira sushi, den coi sushi. Hunto nos ta tene Boneiru limpi. Limpi, limpi. Ata MCB cu su campaña di Let's Build Back Together, cu bo banco amigo. Awor, mas cu nunca ta tempo pa bo hasi e cambio cu bo ta desea. Sea ta un fianza di auto, un fianza personal, of aplica pa e tarheta di credito cu ta pas cu bo. MCB ta ofrece beneficionan atractivo riba bo fianzanan te cu 13 di augustus 2021. Tuma contacto cu nos via WhatsApp na 715-5520 of email na customer.support@mcbbonaire.com pa bo cita of cualkier informacion. Hunto, nos ta logra un miho mañan. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Mainta merdia, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru, pa añanan largo, a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia, pa sostene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi y chikito. Ami ta siña. Bon dia, bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi na tur oyente den nos programa Trae Noticia. Feliciano ta na careda awe. Cos na brua, ma un ora bati ta nos momento pa sigui cu nos programa Trae Noticia. Un bon bini ta tur oyente cu ta scuchando nos di unda cu boso ta. Nos sa cu tin diferente plataforma for via di cua cu por scucha nos. Nos ta yama bosan bon bini. Awe nos ta na djamars, djamars ocho di augustus, no, tres di augustus, eso sea, mi ta acorda mucho lie, mi ta acorda, Feliciano ta bahin cami. Si. No, no, no. Si, mi, no, nos ta coregi, awe ta djamars tres di augustus. Felicitacion p'esnan na fie, cu ta di cumpleaños o celebrando cualkier Asunto importante den nan bida. Awe, manera nos a anuncia for di ayera, nos ta ban papia di un topico. Un topico cu nos a haña riba internet, anto nos haña masha interesante mes pa nos por compartié. Y aparte di comparti e e informacion aki, pa nos ban wak ta con ami por siña fo'i dje, pa abo siña fo'i dje, pa hunto nos sigui bai dilanti. E tópiko di awe ta yama e serebro di un hende riba 60 aña. Sí, sí, Feliciano di, hm, hopi biaha ora ku nos tende hendenan a yega 60 aña, nan a yega na sierto edat, ta momento ku nos ta bisa ta bon pa nan bai baha ku penshun i huntu ku baha ku penshun bo ta haña ku tin hende ta bisa, ok, mi ta biba trankil òf mi ta bai hasi ménos. Algun hende ta usa e periodo di ku nan kabi drenta penshun aki pa periodo pa nan hasi kosnan ku nan ta tin deseo pa hasi, kosnan ku nan lo tabata kier a mira hasi. Anto nan ta yena nan agenda mesun tantu yen òf mas tantu ku tempu ku nan tabata traha i otro di nan ta bisa ta tempu pa nos gosa, otro ta bisa ta tempu pa mi bai sosegá. Pues awe nos ta be papia spesífikamente kiko ta pasa den un serebro, den e mente di e hende despues di edat di 60 aña. Esaki ta un un informashon ku un un na New England un organisashon a hasi investigashon i for di e investigashon sientífiko aki nan a traha e informacion cu awe nos ta comparti. Prome cu nos papia di e e informacion aki, mi ta kere ta bon pa mi splica, ora nos ta papia di cerebro, e hende tin, un celebro di hende tin dos parti, un links, un rechts. Anto cierto momento den bo bida bo tin esun parti ta funciona leu for di e otro, dus cada un ta funciona riba nan mes. Anto den e. Den e informashon ku hendenan a duna aki, nan ta bay mustra nos kon e saki ta desaroyá. Nan ta bisa e serebro di un hende na edat avansá ta muchu mas elástiko ku hende ta pensa komunmente. Den e fase aki di bida, E interakshon entre e dos partinan di e serebro, esta esun parti drechi i e parti robes, ta yega na un nivel kaminda nan ta bai traha muchu mas tantu huntu ku otro. Anto esaki ta permití ku e hende ta bira muchu mas kreativo, e hende su nivel di pensa, di por relativá ta bira muchu mas grandi. Anto no solamente djis un tiki pero hopi e ta e ta e ta bira e ta drenta den un fase ku e ta manera eksplotá. Hopi bia bo ta mira e ora e hendenan ke bai siña toka un instrumento, e ora einan ke bai hasi un hòbi nobo, e ora einan ke bai hasi diferente kosnan ku normalmente den nan bida nan lo no tabata hasi. Tin biaha, hendenan ku ta rondoná di hendenan di sesenta aña ta bira manera van ta kiko ta pasa e hende? E hende aki ta bon, e no ta bon, kiko ta pasando ku e hende? Pero importante ta pa nos por komprondé ku ta un un proseso natural ta pasa den e hende su serebro. Ta bèrdat ku e mente di e hende. ku a subi edat di 60 no ta funshoná e mesun lihé si bo be kompará e tempu ke tabata un hóben. E ta be funshoná mas lihé. Pero sí lo bo mira ku e selebro ta be bira mas fleksibel i dor ku e ta mas fleksibel e kalidat di e funshon di e mente di e seleber ta bira hopi mas tantu i e ta sobresalí. Pa nos por komprondé un ratu asina ki Kon e e desaroyo ei ta? Mi mi por splika ku e bo por mira den bo den den e hende su selebro tin diferente taki taki manera palu di mata anto kada un taki tin diferente atrobe partinan chiki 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 ku nos ta yama neurona anto e parti chiki chikinan aki ta bai Kambia nan sistema ku nan ta traha den dje. Anto e pik aki, e pik e e e den e periodo di 60 aña bai ariba, e pik aki ta bira mas mas aktivo. E por kana entre 60 te ku 70 aña. Esei ta bisa ku net na e momento ku pa trabou bo ta bisa e hende tin ku lay off pa trabou di di bida na e momento ei e ta na su pik den mente muchu mas haltu ku e por tin. Despues di 60 aña e sientifikonan ta bisa un hende por usa tur dos banda di seleber huntu anto Komo ku e ta pone e ku pone komo ku bo ta usa nan dos huntu, esaki ta pone ku e hende lo por bai solushoná problemanan den bida ku ta problemanan kompleho un tiki mas lié òf kosnan ku den ántes e no tabata por a atendé kuné, diripente bo ta mira ku sí e ta haña manera un idea, bright idea ku ta pone ku e por hasi kosnan ku normalmente e no tabata hasi. E e investigashon a mustra ku e edatnan aki e mente òf e serebro di e hende grandi ta skohe, skohe pa usa e kaminda ku e ta usa ménos energia. Dus e no ta bai kansa su kabes ku kosnan kèns, kosnan chikí chikí ku tin. E ta kita e asuntunan innesesario for di den su kaminda i e ta keda ku e opshonnan nesesario ku e mester pa por solushoná Problemanan. E nan bo ta mira un señora den siman pasá ta keda bisa mi, Jona, you have to choose your battles, choose it right. Skohe e kosnan ku bo ta pone bo energia na dje. Anto mas i mas lo bo por ripará si bo ta kon mas grandi bo ta bira, mas Bo ta yega e 60 edat, 60 bo ta riba dje, bo ta kansa bo kabes ménos ku kosnan chikitu. Si ántes bo tabata preokupá pa tur stul ta poné na un kaminda, ta yega un kaminda ku bo ta bisa, oke, si e stul no ta un kaminda esei no ta stroba mi, mi ta hasi e kos ku mi tin ku hasi. Anto esei ta e parti hopi interesante den e desaroyo di nos mente. Dikon, lo bo puntra dikon Yona ta bin papia di esaki awe? Nos ta mira ku aki na nos isla hopi biaha nos ta bisa nos hendenan ta grandi, el a bira grandi, anto ya komo el a bira grandi e ta bai sinta òf nos ta hasi nan nan ta bira ménos aktivo. E hende mes ta tuma un un ròl di kai sinta òf di bai hasi kosnan. Ku kaminda e ta ménos aktivo. Anto e informashon ku nos a haña aki ta duna nos nèt e parti e kontrario, kaminda bo ta mira ku ta n'e momento ei bo mente por ta ta funshoná muchu mas tantu. Mi ta bai duna algun informashon mas ku nos a haña riba e estudio ku nos a bisa ku ta informashon interesante pa nos tene kuenta kuné. Hopi hende ta pensa ku segun e hende ta bira grandi, ménos bon e por pensa. Realidat ta ku e neuronanan no ta muri. Simplemente e konekshon entre e diferente neuronanan ta disparsé si e hende no duna e mente sufisiente aktividat pa sigui funshoná. Pues ta bira hopi importante Pa segun ku bo ta bira mas grandi, bo sigui usa bo mente, usa bo e loke ku bo tin den bo posibilidat. Bo ta mira ku hopi biaha nan ta bisa hende grandi sigui hasi pùzel, lesa, hasi hasi aktividatnan pa evitá ku bo no ta keda kaminda ku bo ta. Bo no tin mester di bira intelektual grandi grandi, pero si ménos bo usa bo mente mas lié. Otro, e mente ta bira mas mas poko poko, mas lihe e ta bira disfunshonal, mas lihe bo ta yega bo e ora ei na kaminda pa demensia ku Alzheimer ku tur eseinan. Pues ta den nos kada un su man pa nos por kombatí tur e símtomanan ku ta bini den den huntu ku bira hende grandi. Kuminsando na edat di 60 aña, e hende mester por usa tur dos banda di e serebro pa tuma desishon. E ta pidi di bo komo hende grandi tuma un tiki mas tempu. Pensa, usa bo bo usa bo mente. No gewoon aktua for di emoshon, no aktua simplemente pasobra e kos mester pasa. Konklushon ta, si un hende ta biba un estilo di bida saludabel, e ta keda den moveshon regular, e ta mantemené su mes na aktividatnan físiko, mental, su abilidat intelektual lo sigui krese pa yega su máksimo rondó di edat di 80 aña. No ta, no, no ta ningun otro persona pa logra esaki pa bo. E ta bisa bira un reto ku kada hende ta pone pa su mes, anto pa e sigui desaroyá su mes mente, su mes mentalmente. Kambia e focus di mi ta bira grandi i mi ta bira ménos aktivo. Mas aktivo bo ta, mas bo hasi kos, mas bo move, mas tantu abo komo hende lo por logra di bo mes bida. Tin algun ehèmpel. Empeñá bo mes pa desaroyá bo mes intelektualmente. No warda pa bo hasi 60 aña. No warda pa bo bai ku penshun. Hiba un bida kaminda diariamente bo ta pone bo mes pa hasi aktividatnan pa pone bo mente funkshoná, pa bo pensa i pa bo por aktua, pa bo por hasi. Siña bo mente pa bo mente ta aktivo, pasobra mas bo laga e mente para ketu, ménos e mente mes ta sigui traha. Siña traha obra di man, hasi músika, siña toka instrumentonan musikal o kualkier hòbi nobo. Fèrf, balia, kanta, dibertí, gosa di naturalesa. Sinti i eksperensiá kon bunita bida ta. Bishitá hende ku bo por kombersá kuné i siña di dje. I kompartí bo konosementu kuné. Esei ta un di e e e esei ta un di e sugerensianan ku ta masha interesante mes pa nos mira tambe, pasobra hopi biaha nos ta mira ke hende segun ku tempu ta bai ta sera su mes den kas, ta keda wak televishon, no ta hasi nada otro. Nos desaroyo ta birando ku tiki tiki nos ta sinta nos ta hasi spelletjes, pero ban hasi kosnan ku ta no solamente nos ta bira manera e mata, e vegetal, pero ku nos ta Stimulá nos mente pa nos mente por ta funshoná mas mihó ku ta posibel. Traha plannan pa futuro. Maske bo tin sesenta, 60 aña òf mas, keda kòrda ku semper bo tin un futuro pa bo sigui traha riba dje. Keda kòrda ku bida lo no kaba djis pasobra bo a bai ku penshun. Keda kòrda ku e sistema di bida ta di bida ta djis kambia. No sera bo mes i bo so den kas. Esaki ta algu masha destruktivo mes pa kada hende den e fase aki di bida. E artíkulo ta bisa tambe, Biba ku e konvikshon ku mañan semper lo ta mas mihó ku awe. Keda kòrda, mañan semper lo ta mas mihó ku awe. Anto si bo tin esei den bo pensamentu, maske kon difísil awe ta, lo bo sòrg pa mañan bo hasiel un tiki mas mihó, pasobra mañan ya kaba a bini ku mihó ku mihó espektativa pa bo. Konklushon di e artíkulo ta bisa, E promedio di hendenan ku a gana Nobelprijs ta entre edat di 62 aña. E promedio di edat di presidentenan prestigioso di paisnan grandi na mundu ta entre ta 65 aña. E kantidat grandi di hende ta kuminsá un estudio akadémiko nobo rondó di 60 aña. P'esei, si abo tin 60, 70 òf 80 aña di bida, Abo tambe ta den etapa di bida ku bo por desaroyá bo mes na bo máksimo kapasidat intelektual. No laga e momentu aki bai pèrdí i abo isolá bo mes. Gosa di bida i sigui desaroyá bo mes. Esei pues tabata parti di e di e informashon ku nos a saka for di internet ku awe nos lo mester a kòmbersá ku otro. Mi ta sinti falta di mi kolega Elvio ku no a yega ainda pasobra awor nos lo mester a sigui ku un parti di kòmbersashon over di e lokenan ku nos a papia aki. Pero mi ta invitá bosan awe un tiki mas trempan. Laga mi sa, kiko ta boso pensamentu di atende despues di atende e informashon di e hendenan aki spesial di riba edat 60 aña? Bosan ta di akuerdo ku mi? Boso tin otro manera di mira? Bosan tin otro manera di pensa? Mi ta ansioso pa sa. Nos tin e promé yamada? Laga nos skucha. Oyente, bon tardi. Ta no. Ok. Pero un ta, mi ta, mi ta ansioso pa tende serka bosan tambe. Kon boso a haña e parti di e topiko aki? Ta henter un mente un otro un manera di atendé den trae notisia, pero nos a bisa laga nos hawak si esaki tambe por ta un sistema pa por siña di otro. Oyente, bon tardi. Nos ta skucha. Bon tardi, Boy, boy, un momento asina aki. Bo tin ku bai for di biento, si no mi no por laga bo den aire. Si, nos no ta skucha. Boy, bo tin ku bai for di biento, si no mi no por laga bo den aire. Mi ta sera e bentana. Ja, oké. Sí, e ta zona mihó. Oké. Ora nos a toka ku e parti di kiko bo mente por hasi i kon bo ta keda aktivá bo mente pa e keda funshonabel, no? Sí. E parti di músika ku ta bin, bo por bo por bahe for internet tambe. Un músiko. Sí, e ta pensa mucho mas rápido ku esun ku no ta hasi músika. Dikon? Pa motibu ku e músiko bo ta bo tin ku dominá bo instrument ku bo ta toka, bo músika instrument, bo tin ku lesa e partitura, anto bo tin ku koordiná bo mes, bo tin ku posishoná bo mes. Pa bo hasi e koordinashon kimen ta un diferente parti nan bo ta usa pa bo mente. Mi tin un mi tin un un voorbeeld. Bo mente ta konsistí di sinku parti no. Mende bo tin unu, Dos, tres, dos, kuater, sinku, tres, si. kuater, sinku. Sinku e ta, si. Si. Enton e ta bisa por ta bo por wak e tambe riba internet. Welkom bij de bovenkamer. Anto bin por sigui pasobra mi tin ku bai paden pero tin masha informashon mes masha balioso ku nos tur por usa. Kimen mi por mucha chikitu no bai ariba te ku manera bo bisa ku. Patras. E ta den nos kada un su man, ta den kada un di nos su su poder pa nos por hasi uso di loke nos tin na nos.